Joo, see on tore , ja ma lihtsalt alustan selle episoodi ära. Sest see episood võtab mul päris pikalt aega, selle tegemine puhtalt. See hakkab siis niimoodi välja nägema. Mina teen niimoodi, et teen pool, vähemalt pool kuskil. Või noh, ütleme, et üle poole. Teen niimoodi, et paar loogi on vaja panna. Ja üle poole teen siis valmis. Teen üle poole ka majast valmis. Ehk siis teisest korrusest. Näiteks ümberringi selle teen valmis. Ja siis ma tulen alles teie juurde tagasi, kui kõik see on niimoodi valmis. Sellepärast ma ei usu, et väga on huvitav vaatajatel siis vaadata, kuidas ma lihtsalt mingi tulen siia, lõhun põmm, puu maha, viskan kärusse, viin sinna, eks ole. See ei ole minu arust väga huvitav. Mina isiklikult, kui YouTuber ja YouTube-videote vaataja, ei viitsi vahtida, kui ta mõni vend, kas lõhub Minecraftis puid. Või lõhub The Forestis puid, mis on täpselt sama värk. Lihtsalt nagu, ma arvan, et see ei ole nii väga huvitav. Aga, praegu ma siis teile muud ei räägigi. Ja järgmine klipp peaks siis olema juba. Kõik see. Siin on vähem valmis. Ehk see teine korrus. Ja teisele korrusele ma nüüd ümberringi teen kõik ära. Ja siis teen lihtsalt need seinad, vaheseinad ehk ole, what? Eks ole, et arvatavasti tuleb siit niimoodi, tegelikult oota, vahesein võiks tulla siit äärest, kuni näiteks, kas või siiani, siis või noh, kuskile siiani, see oleks üks tuba, see oleks näiteks magamistuba või, siis ma paneks siia paneks selle akna, eks ole. Ja ma ei tea, ma mõtlen, siit pidid üldse need seinad ära kaduma ju. Ja siia ma pidin tegema katapultid. Üks, kolm katapulti siia panema. Panema katapultid ka paika ära. Kolm katapulti ja siit ma saan hakata neid põmmutama. Nii ütleme, et üks sinna. Üks, teeme tiiru peale jälle. Üks nagu enam-vähem niimoodi otsa suunates kuskil nii ja teine siis natukene teeme veel tiiru peale teine siis niimoodi nagu natuke kaardus võibolla see on liiga vähe juba kaardus sellele peame natuke rohkem et niimoodi kuskil et siis otse vasakule ja paremale nii palju saime esimese ära teha aga et järgmises sekundis minutis klipis näete et see kõik on siit valmis pool müüri on valmis ja need on pooleldi valmis ma teen kõik teen nagu pooleldi valmis et siis oleks nagu see moment põmm ja nüüd ongi kõik vaata nägite aga jah et selleks nii imelik on öelda et selleks klipiks kõik Tegelikult nagu teie näete seda kohe ja siis mul läheb, see võtab mingi juba kaks päeva. Igates. Ma vahepeal kindlasti võtan rekord nõppu, kui mida huvitavad tuleb. Ehk vahepeal võib siin veel mingit asju olla. Ma ei tea. No jah. Aga jah. No nii. Sellest on reaalselt möödas mingi peaaegu kaks kuud. Ja... Midagi on arenenud. Ja arenenud on see, et ma olen hakkanud siia balkonni tegema, eks ole. Siis roof on peal, eks ole, katus. Mingid need valgustid, eks ole, ma mingi nööri kuskil teida X kohast tooma rakulkad. Et põhimõtteliselt mingi suur jolban tuleb, siis ma panen siit piraki ja saab pikku vahtimist. Ilusti eks ole siis mul on siin mingi kitsed aias siia ma arvatavasti neid ei tee kui ma praegu ärale mõtlen see peast võib olla väga paha idee see las okei jääb siis ma arvan ma teen kuskile siia arendan midagi siis mul on see metsa kasvamine peal et kasvab nagu tagasi metsa on vaps ja palju kasvanud
ja see mets kasvab väga ruttu tagasi. Siis on jah, müür valmis. Ja ta on jälda, hakkab juba teise nagu seisu jõudma, kus ma panen, lisan neid vahiposte ja lisan ka, ma teen siia selle sisse, teen kivimüüri, et igaks juhuks, kui üks müür langeb, siis teine on natukeseks kaitseks, aga ma teen ta noh kahe korrasele siin, et no problem, sannuga, et siin ei tohiks mingit probleemi olla, siis siin on mingi kuradi rakuun. Siit saab pulki veel. Ja mingi postit on siia. Ei, mis postit? Vaateplatad. Platad. Ja siis põhimõtteliselt siin lõpeb esimene osa müürist ära. Ja kui need vennad hakkavad mul siin kõrvalt ilusti sisse jooksma, siis ma lihtsalt arendan müüri kusagile edasi. Ja teine müür on siis siin pool. Ja see on kaitseks, et vennad siit poolt ei tuleks. Ja mida ma kardan, et nad võivad isegi tulla. Aga mitte väga palju. Et arvatavasti, kui ma siit edasi teen, siis siit nad väga üles ei tule. Võt. Et jah, see on siis juhtunud viimasel aja jooksul. Ja tahaks siin kohal tänada oma tuttavaid. Sugulasi okei, okay. Et põhimõtteliselt sugulaste koos siis nagu enam me ehitasime. Ma olin pool äkki valmis teinud. Ma ei tea, kas ma tegin üksi selle või? Mäleta. Ma olin pool ära teinud umbes siis nagu nad kordama ta tegid ja siis ma põhimõtteliselt ei tee mitte midagi. No vahet pole. Odav töö jõud. On selle asja nimi. Aga igati tahes. Fucking what? Ämmelgas. Kõik tämblikid esise maali eeseks. See läks rahulik. Nii. Põhimõtteliselt siin uksed. Läheb lahti, läheb kinni. Ja me peaks tooma natukene materjali. Sellepärast seda meil eriti ei ole. Fuck off. Jääks üks uksed kinni, kui meil peaks ootamatud külalisid olema. Nii, aga ma võtan siit väljast poolt paar puud maha ja panen nad kärru ja siis vaatame, teeme seal ühed nendest vahipostidest ära. Ja arvatavasti peaks me ka minema sinna paadi peale ja tooma sealt omale seda. Nööri. Sellepärast nagu te nägite, ei ole nööriga mul kõige paremad lood. Üks palk jääb puud. Ah, mul on siin kaks tükki olemas. Väga hea. Üks siia veel. Ja mul ei ole nööri nüüd. 60 klothi. Palju saab 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No probleemu. Climbing rope. Ranin siit ülesse. Piu, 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 pau, pau, tšiu, pong. Siit saan lasta niimoodi. Raccoon. Et siis ma arvan, et nüüd ma olen, nii-öelda ma olen kohe seal, käin siis ära paadi juures ja võtan sealt nööri. 2-3 tükki, ma mäeta palju sealt saab. Ja ma võtsin sealt mingi baasist, sain mingi punase peindi peale. Ma mäletan, et sellega oli mingi teela, et nad nüüd kardavad mind või midagi või käituvad teisiti minuga või midagi sellest. Kanni peale mõtlen, eks ole. Ja siis siin lähedal on ka üks baas, mitte baas,
et see koht, kus saad nagu selle lased õhku ja siis saad mingi selle jupi seda püstolit. Et kes ei tea, siis nüüd nagu viimase update'iga tuli see püstol lisati nagu mängu. Ja põhimõtteliselt saad temale nagu kuule ja saad relva ehitada idee mõttes. Ja see ei ole nagu mingi siuke hull automaat Kalašnikov, vaid see on lihtsalt mingi siuke tavaline väike püss. Swim, swim. No nii. Noh, kukk, hüppa. Üks on siin. Teine on siin. Ja kas mul on pommi? On. Noh, sannuga. Nööri. Oho. Kaheksa parti on siis. Tundub nii. Münte. Ei. Ei. Pagan. Ei. Ma arvan, ma olen päris riitarts. Mulle tuleb meeldes. Ei. Käekell. Mündid. Dünamiit. Ei, see ei ole dünamiit isegi. Alaver. Ver. Aloe vera. Nii. Mis asjad need on? Mustikad. See on mingi paha Mari rootset. Nii, kus ma oma baasi sisse saan sealt, jah. Tšah. Siin on veel neid, need mingi Marigoldid. Ma ei tea, mis see Marigold isegi eesti keeles peaks olema. Need puud on reaalselt tagasi kasvanud juba. Vist. Ei ole ka. Never mind. Oi, kus see vendi hingeldab. Täiesti jube. Lõpetaks selle mingi jupi ära siit seda kivimüüri. Yes. Nii. Super. Ilusti õhtuks tagasi. Nii, lugi kinni. Oo, nii. Mis me ära teeme? Sticks. Siit teeme selle ära. Ropes ja rabbit. Skin. Rabbit skin. Nüüd on reaalselt, me hakkame jänest otsima. Alaveera. Aga ma ei saa rohkem kärvida. 10. Palju küll. We must follow that rabbit. Come here, little shithole. What the fuck? Mate, ma sain su kätte. Siuke on kõik. Sa oled minu. Ta on minu. Ja me saame oma tooli ära lõpetada ja vaadata, kas tooli saab istuda ka. Sticks. Aa, mul on pulki veel vaja. Nii. Põmm, põmm. Põmm, põmm. Küll vend hingeldane. Eight rocks collected. Nii. Lõpetame tooli ära. Normaalne 5 tükki õppuudu. Nagu alati midagi õppuudu. Kus me saame veel 5 tükki siit? Nii. Noh, jumal, jumal. Mida sa teed? Nii. Kiva. Pulk. 5 tükki. Põmm.
siis on nagu turbolööki. Aga praegu kõik. Pane like, meeldis, subscribe, teda veel näha. Ja näeme siis järgmises videos. See pole nüüd kõige huvitavam episood. Ega midagi siukest. Lihtsalt, et teate, et asjad on valmis ja midagi areneb. Aga davai, tšau.